Amayi ndi abambo ndikufuna ndikupatseni moni lero pa 17 June 2023 from the unified mtokoto wa chilungamo kulankhulira pa democracy voices for all. Anthu ayamba adabwa kuti akulu awa kumati kuvumbuluka kenako kuvumbuluka kenako chikuvuta nchiyani. Mwina adusi mavuto nawonso adya banzi nanga mavuto onsewo amene akuchitikawa iwo wakusankha kukhala chete bwanji. Ndinayenera kuti nditero kuti zinthu tikamafufuza ndi tizizifotokozera. Nde apa ndiyambe ndikupereka moni kwa inu nonse pa democracy voices for all kuti muli bwanji, kuyambira pa utsogoleri bambo Patrick, Andrew Chaima, bambo Finley Mkumba, amfumu athu uko kusalima uko chemataka. Ndipereke moni umene kubambo Zimba, Devi. Ndipereke moni amene yoyo moduladula mwachidule tingona ti nonse olemekezeka muli pa group apa. Ndimabwereza amene malipanga group ili kukhala kunati ili still burning, ili kuyakabe moto, likumveka kuti moto bo. Talandirani moni kunthawi ya masana, ndimakunyadirani kwambiri. Pazukutidwa atu apa kuyambira siku munayankhula kufikira lero anthu tikuzukuta koma inu simufuna kuyankhula. Ndifuna ndizukuti china chilichonse chimene ndigunde mumenemo muziwa kuti mfundo zonse zimene mapanga zicha ndimazitsatira. Onene kuti ndili ma personal challenges ena amene amandipangisa kuti mwina ndiyankhule pena ndizisuse ndisayankhule. Okondedwa choyambirira contemporary issues ndayimvera azukuta mmenemo amasula mmenemo ndimafuna ndinene ichi kuna kuti muchimvetsetse. Vuto limene tili nalo Malawi muno kapena mavuto amene timakhala nawo mdziko la Malawi lino ndiko kupereka chikhulupiriro kwa wanthu amene angakhale tikuwakhulupirira timawakhulupirira popeza 1 ndi anzathu, 2 akatenga mpando ife tikhala pabwino, zimene zikusonyeza kunati sitikonda dziko. Alright. Chikundilankhulisa ichi nchiyani? Mu contemporary issues mwatuluka nkhani imene yatuluka imene koyambirira mwina ndikambepo za nkhani ya fertilizer amene wavutaya amene contract ikupangidwa mwachinsisi ku dziko la Romania pokafuna kugula fertilizer kuchokera ku company ya pharmaceutical pharmacy, zimene ineyo muthenga wanga oyambirira kumva ndisanayambe kumvesera press release imene machitika pa MBC exclusive idandipita sindinayimvere. Ndendi mafuna muyambe kudziwa ichi kunena kuti wakuba amene anabera Amalawi ndalama zochuluka ndi kuzipitisa ku butchery pansi pa unduna wa bambo Robin Lowe. Sanali bambo Robin Lowe wakuba, anali bambo Sam Kawale ndi a president athu mogwirizana ndi attorney general. Chifukwa mgwirizano angakhale bambo Lowe uda akantha, uda anyenya, uda achitisa manyazi, uda ayendesa zolizoli, koma bambo Lowe adapwetekedwa chifukwa chonati position imene bambo Lowe anakhalapo imamenyedwa nkhondo amayenera kukhalapo ndi bambo Sam Kawale. Ndipo bambo Sam Kawale ndi ameneno adayesesa kumenya nkhondo kunena kuti zonse zimene anthu akuzifuna, china chilichonse chimene anthu akuchichita chikhale chonena kuti position iyo ikhale yawo. Zachitika zimenezo kunati bambo Kawale atenga position ndiye kuti ku Ministry of Agriculture kwasokonekera kulibe kena kalikonse, ndalama zabedwa, fertilizer wasokonekera kufikira pamene adalowesa kukhala ngati fertilizer akupezeka kuno ku Malawi, kufikira pamene adalowesa kukhala ngati boma la Malawi lagula fertilizer ndi pamene atidalandira mphaso kuchokera ku Morocco komanso ku Kenya. Amalawi ino ndi mboni motsogozedwa ndi bambo Sam Kawale adatulusa ma strategic osiyana amene fertilizer akuyenera kunati abwerere mdziko muno, ndipo ngati njira yoyambirira yonena kuti Amalawi ongovomereza afe ongozivomerezera kunati zinthu zabwera zili m'manja mwathufe timve bwino kuti zinthu zili choncho. Ndipo adayankhula kunati fertilizer Amalawi akuyenera kuti adzigula ndiye ndalama imene mmayona ichi. Atayifotokozera ananena kuti tiganizire zona kuti fertilizer yabwere pafunika shipping,
tikachoka ku shipping kukufunika kuti ati ma transport akatenge kudoko abwere kuno, akabwera kuno fertilizer kwena ati akalowe ku Liwonde uko Malawi Fertilizer Company akamusakaniza chosedweso memwe apite m'madepo zonsezi zikufuna ndalama, chotero Malawi Fertilizer mukwena ati mugule, koma fertilizer anali waulere. Mukakumbukira bwinobwino ndife tomwe omenyerera maufulu amene tinali press briefing ku Lilongwe pa Crown Hotel imene timakambira naso zina zonena kuti mmene likuyendera boma achakwera anayenera atule pansi udindo, chifukwa bomali likuyendesedwa ndi mbutuma, bomali likuyendesedwa ndi zidude pali kanyama kena kake kamakankha dothi mchambuyo kati nakaonapo kamene chamalanga zanga kamene kachanka chidude sikamadziwa kunati kamene kakulowera ndikuti kamangoyenda kumakankha ndi mbuyo dothi, koma ena timati dothi koma imeja imakhala tudzi. So mtsogolera amene tili naye pano wayamba kuyendesa mdzikoli cha mbuyo, wina adayankhula kunati koposa kodi akuyendesa ndani akuti titsike. Ndeni mafuna muone kunati chimene chimachitika ndi chani. Nkhani ya kubuchale amene adayankha kuyambirira ku parliament itavuta ndi bambo Suleiman kuna kuti kodi nkhani ikuti bwanji yokhuza ndalama za nkhani zogulira fertilizer zimene zasowa, magulidwe procurement yake imayenda bwanji. Inuyo munimvesesa kuti even PPDA imene ikuoneka lero ikukana choziwayi sidabwerepo kudzatsira kamwa ina iliyonse. Kufikira Attorney General athu bambo Thabo Chakaka Nyirenda adachalenja dziko lino kuna kuti ngati ndalama zimenezi sizibwerera ku Malawi kuno pofika December ndipanga resign, kubwereza speech imene bwana awo ameneno ali wakuba wamkulu adafotokoza. Ndifuna muone the chain of theft imene ikuchitika Malawi muno, and muone kuna kuti there is a certain group known as the Capricorn ameneno akupangisa zinthuzi kunati zizuoneka so viable, but yet Malawians are dying little by little. Lero bambo Robin Lowe kulibe, bambo Robin Lowe apasidwa maina bambo Robin Lowe atukwanidwa tingakuba, bambo Robin Lowe afikapo makuidwa just because of political propaganda kuti alowe achoke pamenepo mwadzina lawo Lowe alowe nde achoke pamenepo pabwere anthu oziwa kuganiza bwino, anthu amene azitha kulingalira, anthu ameneno azitha kunati akamalira nkhulira ziko zizungu zawo zotchakuka maoneka amphamvu azithu amenewo ndi amene angayendese dzikoli ndi kuyendesa ministry ngati imeneyi. Atachosedwa alowe tidamva kuti chairman amene amayendesa za AIP amene ali bambo Sam Kawali ndi amene anatenga position ya Ministry of Agriculture. Then ndifuna muone the twist of things. Yemweyo amene adasogolera kubedwa kwa ndalama kupita ku butchery ali chairman wa AIP Malawi muno kuthandizana ndi bambo Lowe, lero amene uja ndi nduna. Ndiye nduna ija yakathamanganso ikuti chosano ku butchery kogula nyama, ikuti pitisano ku pharmacy kumene kumapezeka mankhwala. Malo moti pano akutiuza kunena kuti Malawi muno chifukwa chakusowa kwa forex mankhwala avuta, mmene tikuyang'anayang'ana forex ya mankhwalamu a pharmacy amene tikugwirizana nawowa atipase mankhwala ku Malawi kuno chikuchitika nchani. Asintha thabwa anyamuka kupita ku pharmacy ndi ukapanga contract yonati itumize fertilizer kuno kwathu ku Malawi. Quite unfortunate kuna kuti dziko likuyenda mwadodolido motero, mwauchitsiru mwauzereza motero, ndiye adakapanga agreement ndi dziko la Romania. Mukayang'ana pa mapu muyang'ane kumene kuchi Romania ndi kutali kwambiri ndi kuno kwathu ku Malawi. Amalawi tizizifunsa ngati a Morocco amene amapezeka fertilizer kuyankhula kwa Ben Longwe, Morocco inatigayira fertilizer waulere kuna kuti tithandizike tilime tikhale chakudya chokwanira. Morocco bwanji osayipitira Morocco peza Morocco yaonesa chiduti katundu ali naye. Russia yatigayira fertilizer
Russia yatipasa fertilizer mgaira anthu ife amalawi tagulisa pansi pa leadership imene mtima ikamba ndi leadership koma leadership yokulibe. Bwanji Malawi asamukawale sadapite ku Russia kuti tithandizeni fertilizer koma tupita ku Romania ku pharmacy. China chake choipa chikuchitika pansipa. Mmene amayankhula Evangelist Steve Chimwaza mwana wa Masiye adayankhula kunena kuti pali migwirizano imene ikuchitika ya chinsisi. Migwirizano imene ikuchitika ya chinsisi mbomamo. Ndeti kuti gwirizano timakauza kuti gwirizano sunatipindulire chifukwa chani china chake chikachitika. Kunali mgwirizano wa chinsisi pakati pa Buchale ndi Ministry of Agriculture ndi PPDA ku Malawi kuno imene sidapindulira Malawi. Chatidziwisa ndi chani zinthu zonse zidayende ndalama zabedwa. Amalawi ndalama sizidapite ku UK. Kumene bambo Thabo Chakaka Nyirenda amatinamiza unati akazisaka abwera ngati sizibwera apanga resign. Ndalama sizidapite kumeko. Tidakuuzani pano Hape Gondo adapereka satani wa ndalama mmene zakhalira zachoka kwa account iyi banki iyi zapita kwa account iyi ndipo mwini wake amene amapezeka ndi account imeneyo ndi lawyer. Company ya maloya, account ya maloya, ndikumene kunatuluka ndalama zicha kukhala ngati zabwezedwa ndikumakafotokozedwa ku parliament. Amalawi chimene chimunachimva, Amalawi tisamayiwale. Lero tikudusanso momwemo kunena kuti zomwezi izizi zikutumbwezi zimene zikufuna zitipusisezi zikuoneka ngati zozindikirazi zikuoneka ngati zakuthazi zikutitenganso munthu tikumve wathuwo ndikukatipitisanso ku pharmaceutical company kunena kuti itipase fertilizer. Chodabwisa chonena kuti zaza ndiyani zayamba liti kunena kuti wopezeka ndipene Britain akapezeke ndi mibulu ya fertilizer. Amalawi mutakudabwa ndi kuona amene akutsogolera zimene zini ndani Sam Kawale. The very same Sam Kawale in inclusion ndi group ya china Richard Chimwendo Banda ministry yesakhala yawo ndikaguluka anthu ena nkunkhapanyo ambomamu adatsogolera kupita ku Buchale ku UK. Atatenga vindalama vathu zimene amatinamiza kunati akagulira fertilizer. Ndalamazo zili zawo. Ndifuna muyambe kuona chimene chocho. Lero ndalama zicha zaika Amalawi pachiswe, mavuto takumana nawo, fertilizer sadapezeke, takapalamula mulandu paja ndimakuwuzani kuti tidakhala ndi press briefing ndi bambo Boni Kalindo. Bambo Love not Love Momulo koma Aredson Mulo. Tidakhala ndi meeting ndi bambo wa Social Revolution Movement. Tidakhala naye pansi. Ndi mabungo osiyana tigwirane manja tione chonyansa ichi chikubwera bwanji. Chikuchitika mwa mtundu wotere chifukwa chani. Ndiye tidapeza chikalata chidatuluka. Chikalata chimene chicha chimachokera ku Eurochem. Eurochem ndi inali company kuchokera ku Morocco. If I'm not mistaken, should be Morocco if not Russia. Imene inadandaula ziko la Malawi. Pansi pa leadership imene ifeyo mukuzimva kwathu ifeyo muzitenga anzeru timanati tili ni mtsogoleri okondedwa kaya ndi ku UK kaya muli ku Britain kaya mukupezeka ku America kaya muli ku Japan muzoti Malawi iyi mukamayimbira manja mfiti mukutipwetekesa ndinu chifukwa chitsiruchi chikanyamuka kupita kumeneko mmakachilandira mukufuna kwanu ndikumachipanga praise munjira zosiyana pamene chikuononga dziko la Malawi. Ndiye ife timapwetekeka chifukwa kagulu kanthu ochepa amene muli ku UK amene mmachula di friends of Chakwera and the like, the friends of MCP and the like, the Land Rover friends ndi amene mukupwetekesa dziko chifukwa thank you kuchokera kwa kapowo wanuyu amakupasani inu ndi kumasangalala ndiye mumaona ano ngati Malawi wina aliyense akusangalala pa umbava umene kuchitika mziko muno. Ndiye tikuti lero bambo Sam Kawale akubweranso ndi exclusive interview pa Malawi Broadcasting Corporation ndikutiuza kunati pakuchitika chinsisi tukagula ku pharmacy fertilizer ndipo ma metric tons of fertilizer amene akonzeke kuchokera ku Romania ku pharmaceutical company kutibweresera fertilizer ameneyi mwawamva kale almost 600 metric tons ya fertilizer akuyenera kuti abwere kuno. Tisaiwala Malawi anzanga kunena kuti it was Sam Kawale pansi pa ulamuliro wa bambo Robin Lowe
adatenga ndalama za nkhani kupita nazo ku butchery sizidapindulira Malawi. M'malo mwake Malawi tinakagulisidwa mphaso imene Morocco ndi Russia adatipasa. Dziko la Malawi likudusa mu chipinjo chachikulu chonena kuti ineyo ndikakhala pansi ndikumamvesera ndikuwuzani zoona Malawi. MBC ndidasiya kalekale kumvera, ndinkayimvera ndikumayitsatira kuna kuti maprogramu ake atha kukhala abwino. But guess what Malawi anzanga, maprogramu apa Malawi Broadcasting Corporation ndi ayino anthu akwanjahito, ndi ayino anthu akuntaja, akumasakapende, akumchenga utuwa, kunkhatabe, kusisa uku, ndi ino anthu akurumphi eni typically kumuzi. Uthenga wa pa MBC umabwera kwa inu ncholinga chonati ukusokosereni nkhutu, ukuyabweni muone ngati zimene zikufotokozedwazo ndi zinthu zonati zitakuthandizani. Chotero anthu ophunzirawa akamabwera ndi maprogramu awo pa radio ya MBC amafuna kuti omverawo akhale amphawi. Inuyo ndine ndiye tikamva tiziti koma ndiye kuli maprogramu abwino kwambiri amene mtsogoleri wa dziko akhazikisa, kuli maprogramu abwino kwambiri amene anthu akumulangiza mtsogoleri atamvera zimene zizitheka. Koma ndapeza kunena kuti tili nawo ma radio analysts amene akulipiridwa ndalama ndi boma ncholinga chonati azikamba zokha zokoma. Iwowo akamadya ndi banja lawo zikuwayendera ndikumaona kuti zinthu zikuyenda. Mphepo mkangati mwatuluka mline mufuna muyankhule kuti chani? Ndifuna ndikuwuzeni ichi. Pa Malawi Broadcasting Corporation pali programu imene imatchulidwa kuti Unpacked. Programu imene iyi amene amathamanga nayo, amene amashashalika nayo, amene amatengeka nayo kwambiri ndi Bambo Chawezi Banda. Ndipo Bambo Chawezi Banda amakhala pa programu imene ya Unpacked ndi Dr. Bechani Chereni. Akuti ndi Associate Professor Dr. Bechani Chereni wa kumubasi. Ndi amene amakamba kwambiri za economy ya dziko lino, ndi amene timamva ndife Amalawi. Ndiye ndimali makhala ndifunso kunena kuti kodi ngati Dr. Bechani Chereni zimene amayankhulazi amawauza abwana awo amalephera pati kudzitsatira. Ndifuna munimvetsese pamenepo. Dr. Bechani Chereni ndi student komanso ndi lecturer pa mubasi, amaphunzitsa kwambiri za economy ya dziko kapena ma economy osiyana-siyana amene tingayendesere. Koma kwambiri akabwera pa Unpacked program amapanga evaluate, amapanga analyze economy ya dziko mmene ilili. Ndiye ndimayang'ana kuti Malawi Broadcasting Corporation citizen number 1 amene adanena kumamvera maprogramu ngati amene wapeza Chawezi amulemba wokha azipereka kudyokoleza kumeneku Amalawi tikuvutika. Ndiye kuti Bambo President anayenera azimvesera zimene Dr. Bechani Chereni akupanga. Koma guess what? Ndikungotayisa nthawi Amalawi kumamvesera programu ya Unpacked. Ndikuyankhula zindizoona zikunyaseni Bambo Chawezi, zikunyaseni Dr. Chereni, komano zimene ndikuzani zindizoona. Chifukwa programu yanu kamatenga 1 hour, kamatenga 30 minutes, si kupindulira Malawi wina aliyense. Koma by the end of the day, it is Chawezi Banda and Dr. Bechani Chereni amene mukupindula nayo. Mwayankhula zimenezi chifukwa chani? Ndikuyankhula mawu awa chifukwa chonena kuti tsiku lina Bambo Bechani Chereni adayankhula mawu okoma amene ndimayembekezera president wa dziko lino kumvesera ndi chidwi ndi kuonesa action pa mawu amene Dr. Bechani Chereni adayankhula. Mawu anali otani? Timayang'anizana ndi disaster imene Malawi wafikapo lero. Disaster ya Mphepo ndi yachani? Dziko la Malawi likuyang'anizana ndi cyclone amene nditakumutchula kuti cyclone chakwera amene tikuyang'anizana naye lero. Chifukwa mavuto onsewa akubwera chifukwa cha administration ya President Lazarus Chakwera, and that is why ndikuipereka kuti this is cyclone Chakwera. Mwalo wankati takuta pano nditapawa zantape pa chammanena sinkayika sindiopa koma ndizayankhula chimozimozi. Dr. Bechani Chereni adanena kuti dziko la Malawi pamene nafika lero likufunika mtsogoleri aganize mozama. Likufunika mtsogoleri ayambe kulingalira ndithu chifukwa forex imene tili nayo nziko muno njochepa imene kutisonyezera kunena kuti mtsogoleri achepese mayendedwe. Ndango iwala date imene yankhulidwa zimenezi.
ndipo posachedwanso wayankhula. Zitayankhulidwa nkhani ngati zimenezi timayembekezera Malawi kuna kuti the listening president, who is the so-called servant leadership, could have adopted the idea and start to walk the talk. But instead of that, it's when atangoyankhula, it was 3 days if not a week prior to his voice, to his message to the Malawians, not to the president. We've seen and witnessed President Chakwera ndi kamula anthu akupita ku London kumwambo wa ufumu wa Prince Charles. Wasaganizira kuna kuti kodi likukumwera anthu limene ndatengali mboma mwangamo mulibe ndalama za maiko akunja zimene zingatithandize kugula fuel, zimene zingatithandize kuitanisa mankhwala, zimene zingatithandize katundu wofunikira pamoyo, nzikomo mulibe. Koma he managed nkunyamuka ndikupita ku London ndi anthu ena, ndikuwasogoza kale, ndikumakagona kumeneko, ndikutenganso masiku kumeneko. Ndikufuna muone chimene chocho. Tilininso goleri kapena tilibe. Dr. Bechani Chereni zimene mumayankhula ndi program yana kupangirani chawezi banda kuti musiyichula kuti unpacked ndo ife amphawi kapena unpacked mukuwapangira unpacked a president. Icho linga chonati asekuke nkhutu. That's my question. And that is why ndikuna kuti phindu ndira chawezi banda nde Dr. Bechani Chereni kuti azimva anthu kuti tili nawo anthu amaziwa kufotokoza, amaziwa kupanga analyze, amphawi fopeza ndife osaphunzira, osazindikira, ena tizingoimbira mmanja kuti koma ya chawezi ndi Dr. Bechani Chereni. These guys, number one, give them the allowances. Ndalama zizitivuta koma akatumbu awiri awa zawo ziziyenda. Now, posachedwa apa kwatuluka report imene ikuonetsa kunena kuti ndaiona imene pa Zodiac online ikuonetsa kunena kuti mdziko la Malawi tikhala pa chiopsezo chifukwa forex currency imene timayenera kugwira nayo ntchito, imene mbuyomu timakhala nayo forex cover ya 3 months or 6 months. Ndikukumbukira nthawi nake Professor Arthur Mutharika adanena kuti forex yathu mdziko muno ikupanga last for 6 months, which is half a year, and everybody was clapping hands kuti dziko lakhazikika. Now stabilization is there. The very same forex imene ijayo, listen and listen carefully. The very same forex imene ijayo lero tili ndi forex imene singathe mwezi, dziko likuyenda silikuyenda. Ndezitatuluka zimenezi kunatuluka kuti chikuononga forex ndi chani, akuti chikuononga forex ndifuna kuti dziko likugula kwambiri mafuta amene pa mwezi akulowa a 50 billion ikugulira fuel mdziko mwathu muno, kuti anthu galimoto aziyenda vimvi, a president azika masairini kwina kulikonse angakhale wamayenda mwamba mbwenjira ina iliyonseyo. Lero ndikukamba pano forex amene ali mdziko muno la Malawi sakutha sabata ziwiri. Ndiyeni mafuna muone ichi cha Bechani Chereni. Bechani Chereni musimu wake mwanaika comment yonena kuti our president should minimize the trips. Kaya mukundimva Malawi? The leadership should think of where the country is now going. If the country we don't have foreign exchange, it means the country is no longer going anywhere. Zimene zikutanthauza kuti dzikolo likuonongeka, dzikolo lagwa. Panopa Malawi pamene wafika pasanza. Nde anabwera ndi speech Dr. Bechani Chereni yonena kuti a president achepese maulendo amene akuononga forex yochuluka mdziko muno, akatero tiyambe kaita kokera forex ikhalepo. Malo mwake chidachitika nchani? Yemwe uja amene anayenera kumamvera anthu amene waika kuti aziwalangiza uja adauluka ali ku Zambia with some delegates, ananyamuka 5 koloko paka mu airport kaya kunali kuthawa malangizo mudziwe ndino a Malawi. Lero mmene ndikufotokoza zimene zizimu, Dr. Bechani Chereni omwe aja aonanso kunena kuti lero a president aonongeso foreign currency ija, anyamuka apite ku Makerere ku Ghana pamwambo wina. Wonena kuti we could have at least used a certain initiative kuti presentation ya sonkhano meneyo ayigwiritse ntchito while ali mu office ku Kamuzu Palace. Ndizotheka.
chifukwa chani awamvesesa kuti ku Malawi kuzinthu sizili bwino, koma amalawi timafuna tiziyenereze tizike pa level imene ife sitingathe kufikira pa. That is why tidasankhidwa kukhala atsogoleri a amphawi mu Africa. Ndiye chodabwisa nchona kuti iwe wasankhidwa khala mtsogoleri wa amphawi mu Africa, tawayang'ana zawo maiko awo akuchita bwino, you are still following them. Amalawi kumbukirani ichi, kunati panali posachedwa apa bambo Paul Kagame adayankhula kunena kuti si chinthu cha nzeru kunena kuti maiko azikakambirana za mavuto amu Africa koma ku Ulaya. Chifukwa chani anthu aku Ulaya sakubwera kuzakambira mavuto amu Africa mu Africa momuno. Ndipo bambo Paul Kagame sadapite kumeneko, but our president went there. Our president is a royal. Big up, Mr. President. You are so royal. You are so humble. And I can nickname you the quick route fast plunder. With your humbleness, but you are very fast in rooting and plundering the resources that were meant for common Malawians. Something which is not good at all. Something that cannot give you even 1% of a blessing from God. You are a man of God, yes. But what are you doing to please your people? There is nothing that you are doing. But you are saying you are the president. You are a man of God. You are the servant leader. What type of servant leadership is this? Just say instead of a servant leader, just say I am a family leader. Tikumbuseni ichi. Charles Ben Longwe nthawi ina adayankhula kunena kuti utsogoleri umene tili nawo ziko muno timaona ndife anthu kunena kuti muli utsogoleri koma utsogoleri mulibemu. Uwu ndi ubale wa kumbumba. Taona mipando imene ikuperekedwa munjira zosiyana-siyana, koma palibe chimene chikupindulirapo m'Malawi, palibe chimene chikupindulirapo mzika. Zinthu zovuta. Ndene mafuna kuwauza bambo Bechani Chereni komanso bambo Chawezi Banda kuti anthu amakumveserani ndi chidwi. Mukamapanga program ya impact mmayankhula ndi amphawi ife kapena mmayankhulanso ndi leadership kuti isimva. Nanga mutayankhula bambo Chereni kunena kuti a president achepese maulendo awo, a president apangapo chani. Nthawi ina a president adayankhula kuna kuti amalawi tiye ndipilire. Ndiye bambo Bon Kalindo adayankhula kuna kuti pa times I remember adayankhula kuna kuti if not times should be rainbow isadatsekedwe mwakhwinthi ndi boma limene tili nalo. Adafunsa unato opilira ndizipilira ife president akupilira amalawi chimecho muchikumbukira. The thing is ma exclusive amela kuchitika ndi achaweziwa akufuna kutiphunzitsa kuna kuti amalawi ife ndife tizipilira koma a president azinyonyosolabe zawo ziziyenda akazamapita akaone polirira popeza dziko lathu limasekerera mbava. Ndikukumbusani ichi amalawi. Nthawi ina ndimachitika mwayi kwambiri ndadzitsogoleri anzanga mabungwe ndidakapezeka nawonso pa mkumano umene unachitikira pa Crown Hotel ndi bungwe lija la SIDET pansi pa ulamuliro wa bambo Sylvester Namiwa. Mfundo yayikulu imene timakamba kumeneko inali yokhuza sata titaona ndondomeko za wanthu komanso mayina list ya mayina a wanthu okwana 80 something amene anakhuzidwa ndi nkhani ya sata kuti atuluke asakutulusidwa koma panangotuluka mayina ochepa okha amene inu amalawi mukuwadziwa kuti ena anangopita kuonekera ku polisi ndi kubwerako. Mkati mwa mayina amene aja tidapeza mfundo yayikulu imene nalipo ndionena kuti pali section ina imalola mphamvu za president kapena ndi mtsogoleri zikhale zapamwamba kwambiri zimene lero zikutivuta ku Malawi kuno dziko losaukali. Tikulichola losauka ifana atsogoleri athu na amene amalipanga kuti likhale losauka pomapanga ubale wa umbanda ndi umbava ndi anthu ena. Ndiye tidanena kuti a president, if I'm not mistaken, should be section 91 ikuyenera ionedwenso ndeti machola ati amend section 91 or resign. Kodi what is it in the section 91? Mu section imene iyi amalawi muziziwa malamulo anu. Section imeneyi ikuchinjiriza, section imeneyi ikuyikira kumbuyo, section imeneyi ikuteteza mtsogoleri kuti angakhale akumaba from the word go that him is a president.
komano president yo akuba simungampange kanthu kena kalikonse pakana term yake atasiriza. Ndeti takhala pansi ndanamiwa timakambirana ati no, if there is something to amend, they should amend this section. Kunati president akalakwa the very same spot imene president walakwitsa tifufuze achoke akakhala yapo. Kanda vice president msangu alanda mphamvu zawo zokha achoseni akhale yapo, then tikhale ndi boma logwirizira kuti izi mbava izi zifufuzidwe. Mmati kufuseni ndi mavuto angati amene takhala nawo ziko muno. Amalawi ndi kumaombera m'manja, ziko likuoneka tili kuyenda, atimangira atsogoleri kapena atsogoleri akuti ajawa manga apeza olakwa. As I am speaking, Professor Arthur Peter Mutharika maakaunti ake mwina abe adakalichisekedwere chifukwa chani akunganizira kuti adapanga ukatangala. Amalawi tinapusa bwanji tikuta kupanga amendi malamulo ona kuti anthu azikwatirana amuna ukauka zakunja uko, koma zinthu zathu nziko muno zikukanika zikutivuta. Homosexuality, lesbian ichitike mziko muno, amakhota akambirane fundo imeneyi ikatele ikalowe ku parliament, but we are failing to amend section 91 yochepesa mphamvu za president azita kuimbidwa mulandu ngati wasokoneza chinthu. Chifukwa what we wanted Malawians ndi kukhala ndi good leadership and good leadership styles. What is this good leadership style? It is a style that a leader should think of his citizenry than himself and the family. Msogoleri azifika pa japo maona kuti dziko limene ndatengali mulibe kana kalikonse, tikuyenera tilikonse namapereka ma sacrifice even salary yake allowance ake athandizire ziko kukonza ziko ndikumene kuko. Koma nku lero tidati tituluse biography tuone kuti pakati pa chakwira kandi nduna zawo pano pali mchuma chingati nkomwe mbuyo muti mamva declaration of assets a president achakwera sinamvepo declaration asset yawo kapena ndi section 91 yomwe inati pangidwa amendi imene ikwasungabe. Sitikudziwa sitikuzoda president alemera bwanji achipeza bwanji chuma chimenechi sitikudziwa. Chifukwa chani mbava zikutetezedwa. Malo mwake timakazuza anthu atakula, timakazuza anthu malo moti apume pofuna kuti tichukirepo kuti ife ndi boma tikugwira ntchito. Ali send a thief to catch a thief. That's the thing imene kutipanga affect kunoko. So we are getting influenced this ngati zimenezo ziko likutani kodi likuonongeka. Lero bambo president anyamuka usiku no 10 koloko anyamukatu usiku. Koma mudziwe ichi nati mutanyamuka usiku sizi kutanthauza kuti forex yo ichipa usiku woyi. You still have the forex yo chepa imene dziko la Malawi ili nayo kuiwononga pamene mukufuna ndrama kutolera ndrama kuti mukagwire muitanise mankhwala anzipatala. Are we thinking? Ndeti mafuna muone chimenecho. Nje bambo Bechani Cheleno mwacha ndi amene ayankhulanso kunena kuti ulendo ngofunikira kwambiri kuti a president apite. Bambo Bechani Cheleno omwe wakunati a president chipesani maulendo anotuluka mziko muno chifukwa forex mulibe. Mitu yawo ikugwira kanganya amenewa akapirikoni awawa mitu yawo ikugwira. So you can now stand to look at things at a distance. You need to digest and look at these people, what they are doing. These are the trick. Imene matrix awo akusewera ndi mizimu ya mphawi. Basi kusewera nafe mizimu ya mphawi. Chimene chikuchitika. Tamvera na Malawi. Ndibwereni nkhani kunena kuti kuchokera tsiku limene tidalandira unduna wa zachitetezo cha nziko. Unduna wa zachitetezo cha nziko wabwera ndi mphamvu zake zonse. Ndipo mphamvuzo zaperekedwa taona nkhanza zochitika zambirimbiri. Taona katundu wanzathu amene amachudwa ndi ma refugees, ma asylum seekers amene analibalala mdziko la Malawi akutengedwa mobedwa ndi anthu chifukwa anthuwo katundu wawo amuluza, ndalama zawo aziluza. Zinthu zimenezi mukudziwa Malawi zapanga contribute to losing value of forex or foreign exchange in Malawi. Foreign imene ikuvuta, foreign exchange ikuvutai, foreign currency ikuvutai, forex muchidule ikuvuta chifukwa chani? Business pa Malawi zavutiratu. Kumene anthu maoda katundu ochipa ndi kumagulisa umapezako katambala, all those shops closed, aino akali kuzaleka, ena agwidwa, nduna yalamula. Lero dziko likugwa.
ndifunse kuyambira pa 23 June 2020 kufikira lero lino boma la tonse lakhala likukumana ndi anthu amaiko akunja amachula ati ma foreign investors atuluka maiko ambiri amalawi singakukumbuseni chochitika chimakhala ndakakumana ndi wakuti takambirana zotere kukhala ma foreign investors awa abwera ku Malawi takambirana ndi awa kwabwera awa atipanga zakuti ndi chiti chimene lero chikupindula kuti anthu azinyamuka 10 koloko usiku azipita ku Makerere. Mutatiuza ndi chani chimene chapindulira Malawi? Kulibe. Akamabwera ku Makerere muzidonso titakambirana zotere koma kuyambira 2020 pa 23 June kufikira lero a president athu akhala ali to and fro in and out akabwera takambirana izi tabweresani pa table kapena pa ground zimene no master ndauza zija kuti zichitika. Which company can you tell me ku Malawi kuno yabwera ifata president anapita kunja anakumana ni ma foreign investors aja akubwera kuno mupeza kunati kulibe 2-3 days mzamva ifuna ati mulibe foreign exchange kuziko la kwanu talephera. Zonsezi zimakhala nyimbo umazera mfuno weni ndiye mati muone icha Malawi kuti zikuchitika zoterezi chifukwa chani? It's just because leadership tilibe. Posachedwa Malawi mwaona zithunzi kunena kuti mbava za chizungu zimapanga handshake ni mbava yachikuda ya kwathu kuno citizen number 1 kumonena kuti wamenya Katangale ndipo nkhondo waikwanisa. Amalawi simungaseke kuti imene nchisabwira tikulira ndi Katangale milandu ya Katangale sinathe. Azungu ena opupwa atu ombwambwana opepera zizereza ndikumakanena onati sogoleri Lazarus Chakwera walimbana naye Katangale. Are we serious akwako? Dziko la Malawi kumakayamikira kumachambisa zithuzi tatata ati sogoleri wathu ameneyi akuyamikiridwa amenya nkhondo ya Katangale pamene the very same sogoleri his name appears on SATA case. Azungu inu takutoperani kwambiri. We are almost tired with you fake Europeans amene mukupanga madiru wanu ndi dziko lino la Malawi kuzera kwa zisogoleri athu. Tatopa nanu kwambiri. Njende ufuna ndibwerere nditseke motere kunena kuti Amalawi ma agreement achinsisi pajamma ndisusa nkamakuuzani zikamba kuchitika musandikumbukira ndimakuuzani zimenezo ndidayankhula nkhani atupere muzi tiwathokoze bamba atupere muzi kunati adandibwerera nkunduza kunati malangizo onse mwana iwe ndawamva ndine munthu ndikwenda ndizimva malangizo pamene na pa social media Mphepo olakwa Mphepo ndi chisiru asatinamize zimenezo koma mwino wake adavomera zimenezoso kuzivomereza kuti izi siningachite mundidikirire ine muone kuti ndipanga bwanji. Ndithokoze kwambiri inu president kamena ndinena kuti a guest of honor ku chipani cha UDF kuti mukamva zimene timayankhula mmazigwirisa ntchito. Tikuthokozeni munali ku St Augustine munali pa Njamba mwachoka ku Njamba munali pa Masintha tikuyembekeza mupitanso kuti kokoti ku Katoto Freedom Park. Tikuthokozeni endani auzeni anthu support muli nayo koma khamu lisakupusiseni auzeni anthu choona. Mwauze anthu choona. To my fellow activism, my activist anzanga, tiyeni tiuze mtundu wa Malawi choyenera kuchita kunati Amalawi achisatire. Ngati target yathu ili yofuna mipando tiyeni tiyankhule zofuna mipando tituluke ku activism. Ngati target yathu ili yofuna kuyimirira Amalawi tiyeni tiyimeni pa choonadi. Zomati ndikagwira uku sizitithandiza sizitifikisa patali. Koma timenye nkhondo kunati Amalawi athe kuona kusintha. Tikamangolankhula titayankhula palibe chimene chitithandize. Ndiye ndimalize ndi mawu awa. Ndimanena kuti dziko la Malawi lakhala likupanga zinsisi, chinsisi china chimene chinali ku Buchale, apanso chinsisi china ndi chimene chikufikira lero lino office mema chulati PPDA. Sikuziwa kenaka ilikonse kokhuza programu yokagula fertilizer ku Romania. Akutero mogwirizana ndi iwowo zimene akuchita zosemphana ndi zimene bambo Sam Kawale akupanga. Nende ufuna ndikuze na kuti sizokhazi zimene zikuyenda mwa chinsisi kumankhwala kunso uku kumafamasi uku kukuyendanso zinthu zina za chinsisi ndakusokosera kulinga utamva.
problem imeti makhala nayo tili ndi likukumwe la doctors, likukumwe la manesi limene angakhale limalumbira makandiro ali m'manja kwathu kuno ku Malawi sangaime poyera ndi kuwauza Malawi kuti ichi chikubwera chinchiphe awa ni mankhwala. Sangaime chifukwa chani? Ndalama yatenga moyo. Koma mukadakhala nazo nzeru anthu anga, mukadazindikira chisiriziro cha moyo wanu kuti mutatha kufunkha ndalama zimene mukuzifunazo, mutatha kuononga miyoyo ya Malawi ochuluka, miyoyo ya wana amene sadaganize sadakhwime, muzapindula chani pa mapeto a moyo wake? Buku la Miyambo chapter 14 verse yake 12 imafotokoza kunena kuti if not chapter 12 verse 14 muapange relate chapter 14 verse 12 kapena chapter 12 verse 14 imakamba kunena kuti ilipo njira yooneka yongoka kwa mamuna, imene njirayo ndi njira za imfa. Si zonse zotchedwa katemera ali katemera wa chilungamo. Ndiye tikamakhala ndikumasimikizira anthu akupwetekedwa, mwana apwetekedwe atangobadwa kumene katemera amalize, kubwerenso wina, mwana uja sanayenda akulandira katemera. Nchiyani? Mukayang'ana maboksi akewo amene akubwera zimenezo pakumalembedwa maona kuti NDA. Mmati ndikuwuzeni ife tili ndi manesi, tili ndi madokotala ongoziwa kupyapyaliza zinthu koma zilinso mbuli zophunzira. Mawu onena kuti NDA amatanthauza kuti chani? Is a non-disclosure agreement. Tikubayani koma chimene chili mmene tikubayanimu sitikuwuzani. Palibe mgwirizano wina uliwonse. Kodi ana atayamba kulumala mwizati nchani? Ndi polio, koma polio tumwabaya. Ana atayamba kumangofa chimene muzayankhulepo ndi chani? Is a non-disclosure agreement. Akuluakulu atamangogwa matenda basi kungogwa munthu amwalira, mwizati nchani? Mwizati nkhunyu. Zonsezi zavindikiridwa pa mawu a NDA amene akutchulidwa kunena kuti non-disclosure agreement. Nemu ifufuzo kuti non-disclosure agreement iyo ndi chiyani chimene chili kuseliku chimene simukufuna kuti maiko aziwa muno mu Africa. Zimene ndikunenazi dziko la South Africa adafuna aziwe zakatemera wa COVID. Ndikumene kudatulukira English imene kuti no, this is a non-disclosure agreement, but the COVID is there, receive all these medicines, vaccinate all your people. Pakana chita zabweranso mpamene muzazindikire kunati kunjaku kuli mavuto, mukhale ndi masana opambana. Pamene vumbuluso likubwera silikubwera chongati likopsezeni koma musegule zikope zanu ndi kuona patali. God bless you, God bless Malawi. To those who can obey and to those who remain faithful to God, God is going to protect his own people. Koma unless tikanyengeka ndizolandira tipwetekeka. Ambuye akudalitseni nonse masana abwino.